Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndilithenjiwe emolweni. Nanamhlanje uYesu unelizwi asipha lona lokuzithoba, le-humility. Uyasithanda kaloku, ufuna silunge uYesu. Sizayifumana kwincwadi yemizekeliso ye-16, ivesi ye-18. Ithi ikratshi lilandelwa yimbubho, ke kona ukudelela kutshayelela ukuwa. 19. Akunani kwa ukugqoshela uthulini nabahlelelekileyo kunokuxhaphaza amaxhoba nabakhukhumeleyo. Yimfundiso yethu namhlanje. Xa sizifumana selapha, funeka sazi into ukuthi uYesu akathandi. Ujonge ezintliziyweni zethu kaloku uYesu. So akunceda uba sikhohlise. Uthi ikratshi eli lizawulandelwa yimbubho. Uvesi 18. Uthi xa sinekratshi, ungalingi uphelelwe ngumsebenzi ngenxa yekratshi. Ungalingi uphelelwe yimpilo yakho, ububomi bakho. Hlukana nabantu abakuthandayo nawe ububathanda, kodwa uvelwe ngoku sowunekratshi. Akayifuni loo nto uYesu Kristu ke. Utsho njalo uthi njena xa unekratshi ulandele imbubho. Imbubho ke apha ke noba yokufa physically, impilo yakho, uzawufa impilo yakho. Sibone ngoku kwenye indawo ubungakhange uyicinge ngantoni uyawa nekratshi, kanti ngovela wazithoba. Into encinci le, uvela wazithoba. Ithi ke kona ukudelela utshayelela ukuwa. Uthi ke wazi ke ngoku xa sewudelela zakuwa ngoku. Ayinguwe ke lowo, ayinguwe lowo. Unayo ipreya, unayo ipreya. Uthi Lord ndincede ndiyilungise impilo yam, ndincede tshintsha le, uyibize ngegama, uyayazi into yakho. Izinto kufuneka ngoku sizibize kwemapreya altars, size sinjalo kuYesu Kristu. Sithi makasincede. Verse 19. Uvesi 19 uthi akunani kwa ukugqusha eluthulini nabahlelelekileyo. Uthi kungcono sigqushe eluthulini, singapretendi to be what we are not. Kungcono ukugqusha eluthulini xa ungenayo nayo. Thina ke zinto zethu ke thina Afrika, zinto zethu ezithi sizikhukhumalisa kakhulu. Sihambe siboleke izinto senze ngathi zezethu. Why? Indawo basizicele uYesu sithi sicela ukuthi nje usithengele into ethile, usenzele ukuthi usiphe umsebenzi sizosithengela. Sifuna impilo enje, asifuni le mpilo nje. Yesu sincede sijike kunoba sibe sikhohlisa. Akayifuni uYesu le nto. Naye ndizime esithumelela lona akayifuni. Ubonile uthi bantu abanawo bezithwalisa amazinki emoyeni, pretending to be what they are not. Kanti ngebevele bacela azithoba, bevele bazithoba. Nasizithoba apha kuYesu uye umuntu ozasiphakamisa. Uthi kunoba kungcono sigqushe eluthulini abahlelelekileyo kunokuxhaphaza amaxhoba nabakhukhumeleleyo. Sizikhukhumelise sizenze ngathi sinayo into singenayo. Xa singenayo sinayo. Afrika masizitholeni. Le nto zethu thina abantu abamnyama, thina abantu abamnyama ngathanda ukuzilanduka, ukuziphakamisa. Xa singenayo asinayo. Asinayo xa singenayo, asinayo. Sizokhululeka ke namhlanje kule nyanga ye-humility. uYesu ufuna sikhululekile amakhamandela, sibe sibotshwe uSathane amanga. Sizenze ngathi siyilena kanti asiyo le nto sithi siyiyo.
senezinye double mindedness. Ngenye ixesha sizenza ngathi singabantwana bakaYesu, kanti no, asikho apho, sikhonze ezi zinto izithixo, sikhanye into esinazo. uYesu akasayifuni ke loo nto leyo, uzosikhulula uthi njena masize sinjalo kuye, asiye kuye sinjengoba sinjalo neengxaki zethu, sithembe yena. Nguye awahleka yangahleka, kodwa thina masithembe yena, siye kuye sinjalo. Sithi lodi sitshintshe, sidinga ukukhohlisa, sidinga ukukhohlisa abantu, sidinga ukuba zii-fakes, sifuna ukuza senje kuwe. Nguwe ozotshintsha iimpilo zethu, tshintsha iimpilo zethu. Asisafuni sidala sisenze tricks. Humility la ihamba khona. Uba sihamba lapha kuYesu, sizithathe sizinjalo kuYesu iimpilo zethu, sithi zijike, siye kuziphakamise, sizikhulume, sizikhukhumalise, playing big in a small town. Asijike ilizwe lithile elinye, nantsi enye ivesi nayo kwimizekeliso 18, ivesi ye-12 ithi ikratshi lomntu lilandelwa yintshabalalo, ke lona udumo lukhokhelwa yintobeko. Into echaza ukuthi masizithobe kuqala sizofumana udumo. Enkosi kakhulu, God bless you. Siyihlalele kwile, ufuna usuyihlalele ekoneni yakho, siyihlalele ekoneni yakho emthandazo. Thixo sincede ndinje, ndidiniwe khona ngoku, ndidiniwe ukupritenda, ndidiniwe ukuba yinto endingeyiyo, khohlisa abantu. Thincede Yesu, uncede khulu kwi-end times, kwi-end times ngoku uyazonzayo. That's why sithumelela ezi scriptures. Ufuna uyasilungisa, uyasibona ukuthi sibotshelele. Devil is a lie. God bless.